Inuit atakatsigit nadarallu amerlanerussutiqaqqaraarlutik ukiuni sisamanitulliuttuni naalikkersiusooqatiginissami kisumaqatsigiillutik qinersinermiit ullutqulitqaangiuttullu attiuqatigiipput naalikkersiusunngortussatullu innersuunneqartutsaqqummiuneqarlutik innersuusassagut aakku ayukkunnanngitsut piginnaanerm ulikkaartut nunamin sullissinissamin kiffartuusinissaminnullu pingaartumill inuiannut sulinissamin piaqersimasut Narikkersiusooqatiginissamik isumaqatigiissut sammingaatsiassavarput allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarput isiginnaarluarasi Inuit ataqatigit naleqarlu tassaapput partit marluk nunatsinni narikkersuunikkut ukiuni sisamanitulliuttuni aqutsiussat atassullu suleqataasutut inissisimassallutik Narikkersiusooqatigilersussat suleqatiginissamut isumaqatigiissut katuami uallilluinnartoq attiorpaat marlullu taunikissarput Narikkersuusooqatigiittussat attioqatigiittussangormata nalliuttorsiorpalaartumik qullermik ikitsisoqarpoq qilaatersortoqarlunilu taamaalillunilu nunatta narikkersuunikkut ukiuni tulliuttuni aquttussai inatsiartuni inissani innatraaviusuni taasinniusuttunuli aqutteqissavaat inuit ataqatigisiulittaasuat ilaatigut ima oqaaseqarpoq nuannaarutigaara maani persuarsiorpalaartumik inuia kadaallit ukiuni aggersun siulersorneqarnissaanut naalakkersuisut siuttuufigaluit inuia kadaasit sinnerlugit tamanut naalakkersuisuunissatsinnut aquttuunissatsinnut tikilluaqqusinnaagassi atagulu pissanganartut ilaat tassa naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartut qulit kikkuuneri takusaqarfigilaariartigit naalakkersuisut siuluttaasuussaarmutti poorupiigi Inerarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisussatut innersuunneqartor tassaalluni inuit ataqatiginnersoq assiikkannit naarup partiiqataa aqqaluar pilman iigi aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut innersuunneqarpoq naleqqamersor Kirsten L. Finka peqqinnissamut naalakkersuisunngortussatut innersuunneqarluni naleqqamersup naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartup aappaa tassaavor Philip Rubea taanna inuusutissarsiornermut niuernermut nunanut allanut silallu pissusaata allanngoriartorneranut naalakkersuisussatut innersuunneqarpoq inuit ataqatiginnersor Mimi Carlson isumaginninnermut sulisoqarnermullu naalakkersuisugulersussaq partiiqataa Peter Olsen ilinniartitaanermut kultorimut timersornermut ilagiaqarnermullu naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartoq nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangisinullu naalakkersuisunngortussar tassaassaaq inuit ataqatiginnersor Kalistat Lund Naya Hona Danielsen inerarnermut attaveqatigiinnermut aatsitassanut naligiisitaanermullu naalakkersuisunngussalluni kiisalu iqaluk hu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut inatsiillu atuutsinneqarneranut naalakkersuisutut innersuunneqartoq maanilu nikorfaqatigaara naalakkersuisunut siulittaasunngortussarmuttipoorupiigi tamassa quena naalakkersuisunngortussatut innersuussatut takoriikkagut ukiuni sisamani atasinnaappat nariulluarpunga naalakkersuusunngortu tassatut innersuuniakkagut tassaaput misilittaaqarluartut aamnutaqqat inuiaqatigin sullissinissamin piareersimasut naalakkersuusooqatigillaama isumaqatigineratut patayaatumik ukiun sisaman aqutsinissamut inuiaqatiginul kiffartuusinissamin piareersimasut toqqarniarnerani suupingaartissimamisigit pingaawutiqarsimavoq toqqaaniarnermi inuiaqatigininngaaniit sapingisama amerlanerussiqarluart naalakkersuisuni qinersinikku tunuliaqutsernneqarsimanissaat aamal misilittakkat aallaavigaluit naalakkersuusoqarfina akisussaafinnitigusiltik kivitsiffigisinnaasaanut aamma inississuginissaq taamaalillinilu aamma naalakkersuusooqatiginnukittuut assigiingisitaartut inuiaqatigiini kikkun tamanit tarrarsorfigineqarsinnaasut nissimasut pilersissalluit Isumaginninnermut naalakkersuusoqarnerup saniatigu aamma ilaqutariinnermut inuusuttunu meeqqanullu naalakkersuusoqalissaa sunaana taakkua suliassaasa assiigingissutigigaat isumaginninnikkut nunatsinni annertuun unammilligassaqarpugut isumaginninnerm naalakkersuusoqarfik sulisoqarnermullu naalakkersuusoqarfi ataatimortilerniarpagut taakua ataqatigisumik sulinissaat qulakkeerusullugu taavalu meeqa inuusuttut ilaqutariillu immikkut sakkortusisamik nunatta siunissarimmagit nunatta ilaqutarinappatigimmagit meeqartau siunissarigatsigit sakkortusisamik aamalu nukinna annertuum atuiffiginiarlugit isumaginninnerm naalakkersuusoqarfimmingaaniit anillakartillugit
Nämminen näiden kesuusrofidion jatkuvuus tämä edistää meidän tätä siunissamme, että uudet saanoonissa tämä kuitenkin omallu. Paitsi minun on sok, nyt on ollut näiden kesuusmuussa. Nyt on ollut, että uudet nyt pingaa otsitittu inissillyni. Se on edes paitsi sinne tänne syrjässä siunikissa. Tässä näiden kesuusrofid, että uudet kannaraa, niin pingaa otsitimme opaamme. Nyt on ollut. Politiikki kannattaa tässä, mutta niivannan politiikki, äämmöri inussissaksionnan politiikki. Nyt, että niivakatsissa minik, ujattuinissa minik, tungevissiinissä on äämmö syrjässä kaffiusun. Tämä olisi näitä kersuus, joka siitä ehkä otaan ninnit sinne. Äämmöri kiep, kanottu syrjässä kaffin kivitsinne, annanut äämmö, nukin inississuinit sinne. Tämä on tokkaisimme uut, tämä olisi tämmöinen riusluolta. Näitä kersuus, joka katsikin tässä asussa, inuikudit, että ajatusset, näitä kersuus, joka siihen engunjärään, timitetossuisusset, inuja katsii kädellä sinne luit kiffattuussussa. Mutta Paupi, utsakkeessa utsikin. Näitä kersuus, joka siitä, isu makatsikin sitä, että ima kodakutsanna kappok, nämä makatsikin innek, pätejä asussa siivarajahtonnek, isu makatsikin sumidaat siut mekku, syrjissutikin jannak kapput. Kun nuorisoani ajatte saksionissa, mutta pidä saavut unitsinnerässä. Näiden kersuusorganisaatioissamme ismakatsiin putnunetsinni organisiohtokassengitsok. Ajatisannan mut inetsiissä, että nämä sillut sydäjärnäkannissa aamme ismakatsiin sytikäät. Ajatisannan pitlua, että ajatimisteriaksuak innersuusutrahtussaavok. Näiden kersuunikutlusiemme sissumiksuusissa kahtuppekatsiiduit. Ajatisannan mut inetsimmiksuudäjärnissa näiden kersuusut kissaatikäät ismakatsiin summiäsleput. Idakotarit, että etsimut isikäliut siusissumik, idiusakahtokahtarnissa näärikkersuusokatsiit aamme sydissutsikin jahpäät. Tämä ettumik melkkänyt idakotarin nutluppisohtet, idiusirisäät immikkut näärikkersuusokahtokadarsissukit, että katsikisin rassepput. Nuna kahvinni siuarajahtoksitsin rukiun kodikkaan ikinutlanni naamme simangitsok, näärikkersuusokatsiit aamme ne syörutsikäät. Tämä aamme nuna kahvin miut siunissaksik pillugu, että etsimarsuartin rassepput. Että tämä suunnat näärikkäs syynikkut sydinissä, mutta ideatiut innersuus sytsinik imakartinressaak. Innissä aadakennat näärikkäs syysokatsiit kommunit perätsikäduit idiusrahviin jahpäät. Nynetsinni ukiok 2035 tinnäku, nynetsinni angaslaksimme frangit torangin nissä anguni jahtlugu, sydini jahtlutik. Mutsi Paupi, kuennersuunne sydiniut unitsinneressä sok isomakatsii sytsikaaksi. Unitsin jahlu kanoppia idion jahpis. Tässä inuja katsiini, uki oppessu on me sekkut. Ingatlesimau avissa tuufi ennattuu, mikä idätu nähdä kersuun ikkut. Suriatu ingatlen rattalti. Inuja etäätsimofi etäämäärisni. Tämä tuusi sutut inissit tallu. Tämä etäätsimofi etäävyydu suri nissapput nähdä kersuun soukatsi ipingaatsi ketsuu. Apä kutskuvanna suot ittut unitsin rannissa ja tungevissin kassasok. Aamadu kinnakusanam ukariattuu tiisimaiset naamassin kannissäänut tämän inissin jappap. Tässä unitsin kannissään tunga yhdessä soo. Näädä kersuus mässäk ingikkunik. Ingatlaa näysudiessä määrätsitsisäppun. Kuvannasvan pidässä huutsi mässäkut ingatlaa nääni unitsin nissäänik suriä naamassin kannissää kudekkaan jallu. Kanom idiussä visi edessä. Nyt tämä syrjässä ennattu siis unitsin niissä kaksaisiin. Siuslattu, isomakatsi isutsi tunge viusuttaa kuva syrjässä. Isomakatsi isutsi tunge viusumi kuvanna suonnut, missä suokissa on kuva sisut tuutu, nommu tuutu sin tsi, nommu tuutu sok. Tämä sumi iduan ehlessimme ovat näitä kersuun ikkut. Ääriängän tunge vikadu, imadu niit ingatletsin ikku ääriängän tunge vikadu. A kuva sisut tämä sumi unitsin kassin näänä. Pisin näet sitä fiusok, tähän on suuri fiukka, tämä on ikkus näiden kersuusuusut, että joka siis siinä kuuluu. Tämä on se, kun sopping autsi, tungevissa sattessa ne röpok. Mä se, kun tässä tehtymän oppet, näiden kersuus yvätsin rajaa hunnik, suuri ne aslatsoja oppet, että toi affik tässä sunga ikässä fiussa. Sinä mitä asia juttuu, aningaa saksi offissa, että te kohta oppisi juu? Inuja katsikin, aningaa saksi onne. Oki on syy, että saa yhden ansiun, isikädu, ingatlen kassin näkin. Nämä on näpäuvukut, tummiuvukut. Ukioni tuusin tilikkään imään nynämidu inuustissa siutin ingatleta kassinnäisimäät inuusti kassinnäisimäätä. Tässäni etollu aina opsuudi en nousu pidässissä opput. Kiaam äitste sasjoffiin, kun annas suotus minut sitsi fiutsi ingitsut, mä en aam äätlatsi sedä versut,
takam aningasarsiorluarfiyumarpagut takornariaqarneq covid-19 kingorna qum aallaqqikkiartulissappat tassuunaami inuussissarsiornikkut tapertaqarluarnissarna lunngilarput nunamila aama inuussissarsiuti allat inerisarnissaanut ujartuginissaamalu inuiaqatigi kalaal akunnitsin piginnaanilipparujoruissuarn peqaratta apurfilersuina tapisortat periarfissiinerisa annertusarnerisigut isummaqarpu aningasarsiorneq annertunerusoq inerjartorfiusorlu avatangisuga kiinagupilersissallu 2035 kitsinnagu inissaaleqqineq nuutsivinniarparsi mannakkulli angerlarsimuffeqanginneq aornartorsiutaaruq qanorpiaruna iliorniartusi naalakkersuusooqatigilernutussanup pingaartoruyoruissuuq nunatsin pisuusuti pingaarnersaat inuk qitiutillu usulissasugut taamaamall nunatsinni inuuniarniktamatta nunam peqqarniisinnaasumi inuugatta inekarnissarput pisariaqarluinnarpuq inuia imminnapatittut innuttaas imminnapatittut inekarnermis inekarnissamit pisariaqartitsipput taamaam sulinissatsin massakkut pilersaarusiornerit aamalu taamat suliaqartut angerlarsimaffeqanngitsun sullissisut ilisimasar tassaneereas aallaavigalugu alluassaarnis ingerlatissawarput inuiaqatigiinilu aama angerlarsimaffeqanngitsunngortoqartarneraanut pinaveresaartitsineq aama siullertut alloriarfiujumaarluni kiisalu angerlarsimaffeeruussimasut tutmassak inissimalersimas taakua aama angerlarsimaffeqalernissaan suline aallartisarne qassallut nileqaq atassullu sivitsortumi simaqatigiinia qatigivasi soruna atassut naalakkersuisoo qataalinngitsu tasitakusinnaasagu malilluit ingerlaanavi isumaqatigiinniarnera aallartimmata naalakkersuusooqatigilers tapertaasullu qinigaafiup siulianaama illuutumiliuttutut tikniki suleqatigiisumanitsinni immitsinnut tatigeqatigiinerput аннертуумик малугиниарпарпут исумакатигиннарнераама ааллартиннаран сулинангеққиссиннаасаллугу тамат пиумассусеқарта таамаама оқалоқатигинери ингерланеранни наалаккерсуусооқатигиит аамалу таамат тапертақартит питсаанерпаарпаама таамат тунулиақутсернеқарпата тассалу аттанинник инатраавиусунингани натсарнилаасортан тунулиақуттал пилерсиссаллуит исумақатигиисимагугут таанал исумақарпунга сиунissamут аамалу уанамминеқ наалаккерсуусун сиулиттаасуссатут тоққиссисимаффигалуун нериуллуарфигалуулу иниссимаффигиуа нарикэрсуусуутитақартуссангортуси инатсиартуни иниссат аффаат қаангилаагиннарлуг тунулиақутақарпуси атассеққаасангиккаан укиут сисамат атааннарниссассинник қулаккерсиннаавиу тас наалаккэрсуусооқатигиит исумақатигистигиуарпут патаяатсумик аалаққаюнгитсумик аамал таарсераф паллаарфиусумик массак ингерлатсоқарсиманера иллуатунгилерлуу патаяатсумик аамалу укиун сиаман атасиннаасум наалаккэрсуусооқатигисал унаммиллигассартақ унаммиллигассаник аққусаақартарумаарпугут таакуали сулиассааппут инуя калаалли сиулерсорниссаан аама аққут унаммиллигассақарфиусоқ налаанеқартартуссаамат таамаам нериуллуарфигиуара аама татигеқатигиине партиит таакуа марлук наалаккэрсуусуутилеқартус тапертаасуллу атаатиморлу пилерсиккусутарпут аамалу таасум саниатсигут иллуутунгилиуттун пеқатеқарта апеққутин аннертууни сиунissam унгасissum исумақатигиссиортарнера пилерсиннеритигут ингерллуарумаарту инуи тақатигиссиулиттаасуат мутипоорпиге қуанақмаан пуларсиннаагафт қуаналиссилу уннуссиорлуаси налеқақ укиуни сисамани наалаккэрсуусооқатаалертуссангорпоқ таманналу партиипсиулиттаасуат аханс иинорсиннип нуаннаарутигаа тэс нуаннеқар соорунами аама укиуни кигуллерни иллуатугилиуттутут сулеқатигиннерпут массаккут илумоортуусууппернэрсарнеқаммат иннуттаасунингааник ассоруссуа нуаннерпоқ мисигалугу таага налеқтамит суутингартиннерпааллуут исумақатигиниарпут тэс пингаартиллуи инуит атугаат исумаинниннаккут утоққаат аалисарнеқ иллоқарнерму тунгасут кулчори инуусуттумеэққат тасса пингаартитагу арлалиппассууппут таамааммат тасса қилнаарпуу сулеқатигиннissattinnut аама таасума синиатигут аалисартут таавалу аама аалисарнерму инатсисиссақ миннерунгитсумуллу аама аутаасиортут килисаатини инуттааттарнера таанна аллангортинниарпарпут таава уан тас исумақатсигиисум миссуу илисса ангуиссигит тас эққартуккака тааккуа атаатсиморуппагут аама суорунами илаатигут пиллиутеқарпугут кисин таакку эқартуккакка тасса атаатсиморуппагут аамалуагуниаккатсинип тасса пингитсорнаси арлааник пиллиутеқарсимассагасси суумита пиллиутигивисси тасса коммуникатту коммунеруссуит эққарторпагут аама кисианни ангуарпут налилерсуэқатигиннеқ таанна ааллартиннеқассасоқ таамаайлтуни илаатигут инатситигу аллангортитсисоқарсинаанериатталлу
tässä unna angungit saapakut kommunit akulokunnissaat kysyin tässä nelilaksuinat tässä missä kuvatartitusen opput innuttaisi paradielut. Tässä innet sattunut syydittää sun opput, sit syydinissä nupidarivit. Tässä kyllä apunga amma. No jopa kiusi samat tämät tokasiyhtyä sylissä suut amma. Asana omassa kut ismakatiin jannot, Ammalu inuusuttut piukkunnahtoussuut nylämi akutsiusen oktut kilenaakakka sylokatiinissaat minna ongittimuslu amma. Inuujakatiit pitäisimmekin faktuunakannissaan nyt tämättä piumasylokannot. Etesutlu narikkasuusokatiin nyt sylokataasutut inissisimassettutik syydittäisuot akkaljarimiesin idudissat maanna aallarassimasok narikkasuusungok. Tokotsarpungutiqqissava naalikkersuusungortut isumaqatigisutaasi atsioqatigisitsinerat ni peqataangilaq taamaalillula naalikkersuusooqatiinissami isumaqatigisutip atsioqatigineqarnera tasamminera tamaankillissavarput nutaarsiissillunaatsut saaginnariartigit nunatta tanmarkip savalimmiullu issittorpillugu periusissialiassaat maanamarloriarluni unitsikkallarneqarpoq covid-19 inatsartunullu qinersisoqarnera peqqutigalugit naalakkersuusullu naalakkersuusuugallartungormata suliat unitsinneqarput nunanut allanut ministeriqarfimmi allaffik issittumut amerikkallu avannarpasissuanut tungisunik sulialik koinneerimut meelikkut taama paasisutissiivoq periusissiassaq nunatsinnit tanmarkimit savalimmiuniillu juunimi saqqumiuneqarnissaa allaffiup issittumut amerikkallu avannarpasissuanut tungasumik suliaqartup naatersuutigaa covid-19 mut akiuussissalertissimanermut uppernarsaat nunatsinni atuutinneqangaalersoq sermitsiaq naggat aaki allaaserisaqarpoq tanmarkkimi naalakkersuusut akiuussissalertissimanermut uppernarsaamik passimik suliaqarlutik aallartinnikuuput nunatsinnilu assinganik pilersitsoqarnissaa sulistiginaqartoq nunatsinni tikisaliseeriinermut aqutsoqarfimmi pisortap Katrine Jelholt Nathaniel Sinnip sermitsiaqnaggat aakiimut oqaatigaa suliqatigiisitat peqqinnissaqarfimmit tikisaliseeriinermullu aqutsoqarfimmit inuttaqartinneqarput taakulu tanmarkkimi akiuussissalertissimanermut uppernarsaamut passimut qanoq ilaatinneqarsinnaanersut nalilersorniarlugu sapaatip akunnerani matumani kingusinnerusukkut ataatimeeqinniarput Katrine Jelholt Nathanielsen ilisimatitsivoq kommunerarfiksermersuumi inuit ataqatigi demokratit nalerarlu suleqatiginissami isumaqatigissuteqarlutik aamma attioqatigipput inuit ataqatigi demokratit nalerarlu ukiuni tulliuttuni sisamani kommunerarfiksermersuumi siuttuusussangorput bormeisteratut ingerlaqqittup sialorta luvisinnip ukiuni tulliuttuni sisamani isumaqatigissutertik nuannaarutiga qinigaaffiup siuliani isumaqatigissummut isumaqatigissunutaq ingerlatitteqqiinerusor bormeisteri nassuiaavoq Imarisaatigut isumaqarpunga partii tamatta isumaqatigittoruissuusugut aam anguniakkatsinnik taamaattum tamakkiisum eqqarsaatigalu imat asiingissuteqarpallaangit kisanin partii asiingissuteqartarpugut kisanin anguniakkau innuttaas pilluit taan asiisoruissuormik ingerlapparput Minikhyötan siumumit anisitaavoq Tämä siumu siulittaisua Erik Jensen tysikä siutinut nalunautakarpoq. Minik hyötän siumu sinnerluu avannaata kommuniani kumulalpistöölsimut kinnarsinnammi taakunnakannarpaasok siumumit anisinnakasasok siumu siulersuusuunerisa aaleangarpaat. Minik hyötän mip inatisinnik uniokkutittisumik siammahtsarillunilu tuniniasimasutut sakkortuumik pasinnakannara esikingitsuusarsinnaanagu siumumit allapput. Imalu siulittaisok Erik Jensen allapoq. Siumup ikiaornartumut angajarniutinillu siammartirilluni inattisinik uniokkutittinermut akuersaangilluinnarpoq Erik Jensen allapoq Siumu siulersuusuunerisa immikkoortortaqarvik oqaloqatigereerlugu taama inerniliivoq Nunittakkuyasinnerusortaani aamma qaqortumi sisamanngorma unnukkut avannamik sakkortuumik anuarsualeruttortoq
qaroqtum initsiarsuup uuma isitornaqartup qaavani trisuit teqqaraluarput initsiarsuup eqqaralaanguani utoqqaat naminersinnaanerusut naoqarfianni uani naoqartut tallimat unnuap qeqqalersoqqimigaussortinneqartariaqarsimapput naoqartummi unnuaq sakkortunaarsimavaat ullumikku tanuri sulisakkortummat blokkoop eqqaani aqqusineq angallavigissalluu suli uloriaginiqarmat matoqqavoq sulilu upalungaarsimmasussaatilaasuni nakkutigineqqarluni unnua sinippianngilanga Cecilia Lostrom inissiarsuup eqqaralaanguani uani najuqarpoq unnuarlu panini ernut tanilu ilagaluit unnuap qeqqatamissaani anoqarsuaq sakkortunaarsimabaat isaarpi annilaangaqaagu tamatta qiallinga ualla ilam iniiniarnarnamma qissatilgaruarpu ayaqpa misigisa ayaqpa atigassaangal uanimit tikunaqarsinnaasutut inissiarsuup qaavaniit qisuit teqqalersimagaluarput qaava ilaateqqarami qisittaa taa qullarl uppillini silataanit imma antiinersu kitseraalti ilaa tassa qaakuroorlun innaallakuroorlun piga taamaaseramat politiinut kalerriisariaqarsimapput toqqorfissarsisimallutillu taa qimaasariaqaat anartarfiliaqqaarpu kisiaquyaqaa anartarfiliarsimagat anartarf navianangiinnerpaagami inigissagaat tamatumalikigorna utoqqaat najuqarfiani najuqartut politiinniit hutiinimut nuutinneqarput anartarfim sinissallipperuttarta taakua politiisar nuularpusi tassami qimaalerpus tassangaanni tamas anisariaqarpus tassani sangilas navianaatiqam pianarpaam anitsippaatsu sukkasuukkuluullita annilaanganneqqa iniiniarneqqa tauqimaagatta masakkullu hutilqaruttumi toqqissillutik najugeqaqallarput eqqissimanerilerpu iluaallaqa inissinneqarlla kuetaani suli anerorsuassa sorsilasiortut ilimasaarutigimmassuk qaqortumi qimagussortinneqartariaqarsimasut iniminnut arfiningorpat sapaatiuppalluunniit angerlaqqissinnaassasut qaqortumi politiit naatorsuutigaat oqaasilerisoq atuakkiortoq aamma iliniartitaanermut kuultuaqarnermut ilageeqarnermullu qinigaaffikuna kingullert naagaluttuartoq naalakkersuisuusoq Kati Frederiksen oqaatsit pilluit suniniutiqartarnera pillugu islaannimit ippassar nersornaasinneqarpoq nersornaammi Vingtus International Prize 2020 islaannimiut kalaallit nunaananni konsuliata Tornbjørn Jonsson nip tunniuppaa It is my honor and privilege on behalf of the Icelandic Minister of Education, Science and Culture Islannin presidentti Risimasaatta nunarsuammedu annani presidentti Tiullersaatta Vigdis Finnbogadottori, nersonnaasiuttagaa Vigdis International Prize 2021, Kati Frederiksen imut aprilip 15. Right. tunnjunnerappoq. Nersonnaasernerattoq tupaallassimaqalunilu tulluusimarpoq. Toorunum tulluusimarneqaa, aam tuppallernaqaa, attortinnangitsuungilaq. Kisien aam qujamasuppunga suliniitigisartakkak maannamut maliginiarneqarsimammata. Pingaartimik aam nunatta avataani. Tän uunnut asu nukimmitunisivo. Kaimissisaralu aam syleqqinnissannut minneritornani. Vigdisip nersonnaasiuttagaanu taajuvoq. Vigdisionna halfemsinik ukiuqalernerannut atatillugu nersonnaasiisarneq aallartinneqarluni. Nersonnaasernneqartut tassaasarlutik inuyaqatigiinni minnerni oqaatit atorneqartut illersorniarlugit suliniuteqartuusut. Qujassutissaqarfigigakkit. Kati Frederiksen nip meeqat atugaanik taallianik oqaasilerinermilu suliyaai islannimit maluginiarneqarpuut She is awarded the prize in recognition Kalaalli toqaasi kalaallillununaanni nunanilu allani ilisimaneqalernissaanik suliyaqarnera pillugu nersorniarparput taalliortarnermigut meeqqanut atuakkiortarnermigut kiisilu inuaqatigiinni akuutitsarnera nersorusupparput Kati Frederiksen nip Vigdis Finnbogadottori
International Prize in Islamimut and Ingasanik, 6 million in Nick, the Sidanskit Goroning or 300,000 Goroning in Nick and Ingasatakapo. A Dakanator saw Troning Makrita up, but Ushumit Limangonom in the Fiat City Walk, then Makim Rodaning to make Nilus in a rapport. Sisimunity Kungi Communic, no Nasarasuar to Pinusior to Ushak, it's Ramel Kamaka, in Ushior to meet Ramanit to Purapaput. Qaqqata kumuniyani sulisut ilata allaffia isarlugu kungikkormiut takungitsuugassaangillat una qassinuu kiuqarsimassanerpa Emma Jensen kungikkormiunik nuannarasalik ullaaq iterluarpoq ullaa iterama allaeqqaangilara troning makkatta inifiassiliisoq suni peqqippaloqaaq ullaa iserama allaffinnut naneruutiikillugit aarpalaartulinnguallerluma taavali suleqatima allaffia aamma Nanarotini Kitifel, Sulakat Malu, Pilak, Sakatarlunga. No one no crack. Uku in a fee, Sarsui and Murai. The Silukuadam is a maratic elephant. Emma Jensen Nip Ada, you was Arnason, Uman Name, Nitten Huno, two Hatrasimi, Kumuna Roy, Mutilas or Tasuni, Kungi Communi, Neragatasi Mavok. Pisanganatiwatasu, Danny Pro. Kanu isik kanan rasa kanu kusen arti gini. Elnu tanilu imma kungi komut bisuit okalut tu tasimawa. Tamalisun imma usok mana cikisugu kungi komunik nuan rasa kapok. Isumak tau suwak atas setan merah suwali ada ningan nitu sakit kungi komut atak ni susat kelasinun nutan pingarut sakmat uam pingarut pingarut tapar. Qoningikku ataqqissalluit ataqqimmassukalaallinunat amarlanera tunitsisiaqisarpakka assiliisarpu nammin ilaanni iluatsitsingaangama assiliisarpakka soorlumakkukuyugit ukulu tikillatuaraangata una amma assiliisaraara namminerlunga taseraliusilataani iluatsiivillugu ingittut qanimut assiliakki torraaqaa taannakkulu apersortissaammarip Kungi komut, nunatinu tikiram narat immiku sarasumik ekamasarfiga. Kanu sokotigin ninra kalasinunan. Kungi komunum mi portugak portosimagamiuk. Essefiga matoriarlu kusenasangaraku isatorasengimet. Damenikutsimarsotafimi kaffisuutilammata. Ammaramiuk essut kusegisimamiutanna portugak. Essutangasimalartarpunga taannartaatsigut oqqaanaqarsimammat. Mae'r cytimod i maddwa, ciwlia. Wllwm i law cael ei dwysagwt i nŵwia bygwn yng Nghygelw o'r babwyd gysio'n ilwati nallw dys law cael ei llatwg asa. Dyma gwybwt a dagyn ar dorsiwb troning mae gred a bada i nŵwia ni. Nŵn etyn ni'n bwyd ysgu gwyd wllom i bus o gaffiog i swmi. Nŵn dar si esia ti gwyd. Nutarsiasiatigu allit nitartikkatsin ni koona kiillimi atuarnaqarsinnaapput sapaatipakunnera naalluarisiuk ayunginniarisilu